Tänas nagu näete siis järjekordne leid. Ma ei pea ennast küll mingit paksi masinate ja telefonide korjaks, aga see oli lihtsalt natukene huvitav leid. Tegemist on Sharp FO120-ga. Tegemist on siis paksi masinaga, mis töötab. Ja sellel on üks hea omadus. Sellega saab paljundada. See on küll suhteliselt aeglane, aga vähemalt päris töökorras. Ma võin ka näidata, kuidas ta kopeerib. Pean otsima ainult vahepeal õiged juhtmed. Ja... Aga vaatame kõigepealt sisemusse ka. Aga ta jätis on olemas täiesti paber. Mõned rullikud, mis edasi liigutavad. Ja... Kuna mul tavatelefoni ei ole, siis ma seda kasutada ka ei saa, nii nagu oleks vaja, nii et pühendan taha ja siis tsekkame järgi. Nii, paber on valmis otsitud, mille pealt paljundan. See on soome keeles ja ütleb, et valmistila. See tähendab, et on valmis paljundama, nii et lükkame ka selle paperi sisse ja vajutame kopi. Ja see teeb ikka päris igasuguseid helisid mul siin. No ja näete siis selle kopeerimise võime ei ole just eriti suur. Teeb siin igasuguseid kahtlaseid asju. Aga nagu noh, siis midagi ta see jättis, ma otsin ühe mustvalge lehe ja üritan tollest kopeerida. Kui ma just mustvalget paperit ei leidnud, siis ma otsustasin võtta täiesti tavalise vihiku lehe. Ma joonistan seal midagi peale ja siis koopia sellest. Ma tegin ühe ülikiire joonistuse siia. Niimoodi. Ja nüüd te peaks nägema, milline see tuleb. Tal on mõningad lugemise vead, tolle pärast tekivad need jooned siia, aga jah. Nagu näha, siis kopeeris päris hästi. Jooned jäid sisse, aga muidu töötab enam vähem korralikult. Tell ikka ei tööta veel. Aga jah. Päris huvitav leid oli. Näiteks kui ma valin numbri, siis on kuulda, et läbi kõlari tuleb mingit heli. Siin on olemas sissehelistamise volüümi valik, kas kõrgem, keskmine või madal. Siis on kõlari heli ja siis on dial. See peaks olema see. Ma ei taha, et sa kopeerid. Aitäh! Ta ei kopeerinud seal midagi. Aga jah. See on siis Sharp FO120. Päris korralik, töökorras. Võibolla kui ma lauatelefoni endale lauatelefoni ühenduse kunagi muretsin, siis saab seda ka päriselt kasutada, nii et tänan vaatamast.